Daniel Mathiɔ̈k. Yïn raan acï dhöl, miɔ̈r apiɛth. Wït acath apiɛth man thiɔ̈k kɔc daai, ku wɔ tɔ̈ man thiɔ̈k pil John Garang, pil ŋarɛ, pil Block 8 yic. So, ë 1-0 man thiɔ̈k. Ke kɔc kɔc yuel këdɛn. Ha? Kɔc kɔc yuel këdɛn. Kɔc kɔc yuel këdɛn. Këdɛn rac. Dɛ̈r ke yuel ŋa? Okay, Alian ke Dɛ̈r man thiɔ̈k. Dɛ̈r thok atɔŋ wɛ̈r. Makɔc. Akɔc man thiɔ̈k wek kɔc daai, wït acath apiɛth. Raan thiin ke cï lueel. Wït acath apiɛth, wek kɔc daai. Acï dɛ naŋ misunderstanding amääth, but man thiɔ̈k resolve, so kë bï na lui continue. Bäk dhuk ciëën, bäk dhuk ciëën. Awudo. Awudo ya ku pany wa mun pa jana. Raan ë raan ŋu cï dɔ̈ɔ̈r, raan ŋu cï Raan ba tem kɔc lëk kuɔth yen ka nɔm. Wek a yuɛ̈r wën, wɛ̈t bä tui. Bär raan ya. Yïn lɛc rɔt looi wek wɛ̈t bä. Ku kɔc rɔt looi. Kɔc ke pïïr aliu. Na ram thɔŋ mɛn. ka wäc. Juëc duɔ̈n ariäk, ku ka ja thiäŋ. Go cï raan nyuc raan yic, ku na cï ku bär koth, ku kany. Biaar, biaar ke bɛ̈n. Biaar ke bɛ̈n man thiɔ̈k ke pale. Pale kën Pathuyith ka yuɛ̈r man thiɔ̈k ka, wek kɔc daai. Yuda ŋot lui progress. Wan man thiɔ̈k. Wan nil man thiɔ̈k, man pale. Dɛ̈ɛ̈r kenë Alian Akɔc. Wan, lui draw 1-1. Raan thïn pale ke kɔc guai man thiɔ̈k ke we kɔc we wɔɔk. Yuda ŋot ë cath. Alian kenë Dɛ̈ɛ̈r, kek aa yuɛ̈r man thiɔ̈k, ke Dɛ̈ɛ̈r ka tɔ̈ göl man thiɔ̈k, kɔc wɔɔk, Alian ke Dɛ̈ɛ̈r. 1-0, nɔŋ Alian, Alian ë guai 1-0. Wɔ lui live in ja Block 8. Kɔc wɔɔk, pale ke Pathuyith man thiɔ̈k. 1-0 man thiɔ̈k ke wek kɔc daai. Hey, baka tu. Baka tu. Kɔc amuk röt, ye kum ca kan yök pil, ye ŋuan ye wɔ yït, ye kum wɔ kënë. Cï kuany man ka cï kɔc. Acie cï guai, ku acie cï yen, ë cï kɔc ke diɛn ë luɛɛl. Ye yït wɔ kënë. Cï yït cï ka looi ya Thudan ënë, kɔc yït. Ye kɔc yït ya. Mata na muk kɔc röt ke wa kɔc dïr kan guai wët. Ke looi ke. Kɔkë, ke ka yuɛ̈r ku yïn kääc. Kë ba looi ke. Acie yït bara, wën ë wa yït kënë nɔ. Samson bara. Yen aye cï yït ku yït ku. Lakin ku bara cie nyaai. Jaduk, jaduk. Yïn bï jak kum. Raan ye bï lueel raan akäm. Yuɛ̈rkë. Aguto ke bɛ̈n man thiɔ̈k ke Pathuyith. Watit raan Palek. Kɔ̈k kääc bï yiic, abï dheu, ku kɔc yuëër, kek aye woi wei. Tɔ̈t cän ke wei, cän ke wei. kɔc, Adrian Pale. Was 1-0 in favor of Pathuyith. Wek kääc ëbɛ̈n. Akam. Hello, Ima, wek bï nɔ̈k. Akɔc, wɔ ŋot wɔ lui program. Daŋ ŋot cath man thiɔ̈kë. Ajak ëbɛ̈n Pathuyith. Raan thiin Palek acï baai man thiëëk. Wïïr ë lɔc arëët wek kɔc daai ëbɛ̈n wek wɔɔk. Cï raan juac, cï raan juac jɔt lɔŋ ë wek. Cï raan jɔt lɔŋ. Kɔc ë ŋai bäŋ jɔt ke duun. Raan dï raan dɔm ë. Këde guai wɛ̈t Palek, këde guai wɛ̈t Palek. Wïïr athök man thiëëk wek kɔc wek wɔɔk, wɔ ŋot wɔ. Wïïr ë kɔc. Wïïr ë kɔc. Man abï pil. Wïïr aa cath ëbɛ̈n. Ayol. Ya wïïr arut.